Nunga dialualuhon ho amang pardual pargonsi. Alualuhon ma jo pangidoan nami. Alualuhon ma jo pangidoan nami. Asa tolhas sude angka namboru dohot Asa tolhas sude pangidoan nami tu Asa ro namboru dohot ompung nami. Asa ro sahali namboru nami dohot sahali ompung nami. Baen ma gondangna pargonsi. Amang pargonsi, di partingkian on amang, au naeng mangalualuhon tu ompunta Mulajadi marhitehite gonsigonsi ni amang pargonsi. Amang pargonsi, mangelek au tu ompunta Mulajadi, tarlumobi di pomparan ni natorasnami na opat, dua anak dua boru. Adong saotik na solot di rohangku amang pargonsi, di pangidoanku asa boi nian hami marsada ni roha, lumobi raja i Bontu siangkangan na so boi dohot di partingkian on. Anggiat ma nian amang pargonsi, tu joloan ni ari boi hami sauduran rambu jolo rambu taruan. Lumobi amang pargonsi, raja i Bontu siampudan on, anggiat muba soro ni arina tu jolo ni ari. Pasahat ma jolo amang pargonsi tu ompunta Mulajadi, anggiat marlas ni roha simangot ni natorasnami mamereng hami angka pinomparna. Alualuhon ma jo amang pargonsi na solotna di bagas rohanami on. Mauliate ma di amang, anggiat ma marpanangi ompunta Mulajadi, asa tongtong hami dihorasi natorasnami jala dialusi ompunta Mulajadi di luhutna pangidoannami. Pasahat ma jolo amang pargonsi. Mauliate.